Mae 'na sypreis i bobl Pontypandy wrth iddyn nhw agor y llenni heddiw. O, jiw, jiw, wna'n mynd brwnt yw'r eira hyn. Norman, dere i helpu mami i gliro. O, wi moyn mynd mas i ware, mam. O, mae yr eira fel y diamontiau yn y disgleirio. Mae hi'n argoeli am Nadolig gwyn. Fe gafwyd 4 modfedd o eira dros nos mewn mannau. A chan fod ffryntiau oerach yn agosáu o Sgandinafia a Rwsia, felly mae mwy i ddod. Gobeithio bod yr eryd yr eira wedi bod mas. Ys gwn i odi Sara James wedi codi. Mae'n ddiwrnod gwych iddyn nhw gael hwyl. O, bron ar ben. Mwy ar y gola. Gwych, efell Trefor. Bydd e'n nabod hunan. So i'n meddwl bod i fola fe'n ddigon tew. Ei, i goroni'r cyfan, cap Trefor Evans go. Gefes i hwn dy mam o Bazaar Calfaria. Gwych, mega gwych. O Norman, ti'n anobeithiol. Go on de. Beth ys di? Norman, anrheg Nadolig i ti. Luke, stocwr ein blantos. Aros di. Dali. Beth di to? Sori, Norman, fi raid i ti wneud yn well na na. Ha, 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 ha. Helo, siwgr lwmps. O! O, sori, Mr Evans. Wel, popeth yn iawn, Norman, ngwas i. Dukes, mynd i gam o gamio da chi. Ie, Mr Evans. 100 milltir yr awr o leia. Wel, dowch mi roi help llaw i chi efo'r sledia yna. Fyddwn ni fawr o dro... Dukes, dyna di dyn eira smart. Fain a golygus, a gwen fel giat gynno fo. Ia, wir. Wedes i fod i fola fe'n rhy fach, yn dwi? Neb o'n bwyty. O de. Whoops. Bore da, Dilys. Da, wetsoch chi da, os ein gwybod wir. Sglwch ar y drefen y lle yma. Norman wedi rhedeg bant ar ei sled. Gadael i fi wneud y gwaith i gyd, wrth gwrs. Ac ar ben i ni gyd, cyllill iân, bygwth lladd menyw ddiniwed. O, bydwch becso am reina. Wna i rhywbeth â nhw. A fi ôl yr ysgol rownd y cefen. Sam! O, peidiwch ag anghofio'r barach a dana. O, diolch, Bela. Barach a dana gyda pepperone. I'ch cadw chi'n y dwym. Os i chi'n gofyn i fi, sa cawl Cymraeg yn well iddo fe. Wy'n berffaith siŵr o'n i. Falle wir, Dilys. Sam, o does a dim a coeden yn y parc eto. O pam? Ie, pam? Braidd yn wyr ond yw i. Mae noswyl Nadolig. O dim arian gan y cyngor, sbo, fel arfer. Ma fe'n drennu. Yn siŵr fod modd cael un. Gaf i weld beth ei wneud, ie. Nawr ter, gweiwch fi'n iana. O, diolch i chi, Sam. A pidwch gwympo nawr. O! O, wps y daisy, ynddo fe? Dyma chi tach 3. Cresta Run Pontypandy. Hwrê! O'r diwedd! Dydim cystal â hyn yn Sant Moritz, wch chi. Diolch, Mr Evans. Ie, yn dalpe. Diolch yn fawr. Rhaid i mi fynd ta. Toodle-o! Di i mewn i'r tin, mewn i'r popty ar ôl hyn. Troi a throi nes bydd yn frown, gwledd o dwrci, cawn o cawn. O! Canolbwyntiwch ar be chi'n neud, Cridlington. Gryno, sodi fyna, gwbwy. Bore da, sir. How them or. O, Elvis, paratoi gwledd Nadoligaidd hyfryd i ni, wyt ti? Gobeithio ta beth. Ie, y twrci 'da'r trimmings i gyd, Sam. Ond, um, fel ti'n gweld, mae fe'n fawr, yn dyw e? O, na fe nawr. Wel, gobeithio bod trimmings y tu mewn. Wy'n eitha hoff o stwffin. Ie, stwff da yw stwffin. O, angofies i hwnna. Wel, roedd twrci llynedd yn debycach i hwyaden rwber. O, hwyaden rwber. Ych chi'n meddwl alla i ddefnyddio'r ffôn, sir? O, cewch, wrth gwrs, swyddog Sam. Dere mas, y mwlsyn mae o! O, twrci'n protestio, ydy fe? Odi, ond so fe moyn lliw ail, sir. O, Y loniau coll dan orfoledd, O dylwch, o dylwch i drapia, drapia'r eira 'ma, mae'n lluwchio. Wel ie, diolch, Mister Roberts. A Nadolig Llawen i chi, Ed. Wel, wel, na beth rhyfedd. Y cardi mwya'n rhoi rhywbeth am ddim. Mae coeden i gael, dim ond i ni fynd i'r fferm a'i thorri ddi lawr. O, o, da iawn. Mae Roberts Llwynhelyg yn foi ffain yn y bone. Nawr, pwy sy'n galw'r gwasanaeth tân? Na, gwasanaeth arbennig. Bws mewn lluwch eira ar hewl y Drenewydd. Pawb yma, syr. Iawn, Anthony. Gobeithio bydda i adra at y Dolig. Wel, bydda, siawns. Ar y llaw, dynion. Rhaff bob pwrpas, Cridlington. O, barod at unrhyw beth, ife, Trev? Hew i a cawl rhag ofn, te. Ti di bod mewn lluwch eira sawl tro, wyt ti? Mlaen â chi, Cridlington. Gloi! O, iawn, syr. Oedd hwnna ddigon gloi, syr? Eh? Barod nawr, Trev! Yndw, tad! Right, Sam! O'r gore! Dechreuwch da ni! Unwaith to, swyddog Sam, troed ar y sbardun. Nôl! Nôl! Cridlington! Nôl tipyn! Sythu nawr! Ie, ie na fe! Ie, chydig rhagor! Stop! Dyna ni! Da iawn! Gwylia, mae fi ar y sodlen ni! Edrychwch syth mlaen! Beth? Pam? Er mwyn i chi weld hyn! Hwre! O, di hwnna ddim yn teg! Fi yw'r cynta! Na sbri! Gwych! Dyw hwnna'n ddim! Mae'n well lan fyna! Dewch mlaen! Fe gyrrwn ni record y byd! Nawr te, syr, mae'r very coeden fan hyn. Fyddwn ni fawr o dro da'r fwyell. O, da iawn, swyddog Sam. Torrwch chi hi lawr, wydda i coeden, eh? O fi i moyn celyn. Weles i beth fan hyn, rhywle. O, ma ni! Eiron yna fe hefyd. O, neis yn dyfe? meddwl bod chi'n mynd i weiddi, sir. Beth? Wel, ie, coeden! Dyma nhw, tîm sled Olympaidd Pontypandy! Mae fe'n serth. Y cwestiwn yw, allan nhw guro record y byd? 1, 2, 3 a bydden nhw! Twyllwr, Norman! Cynta drwy'r glwyd sy'n ennill! Dros y pumpkin yna! Whee! Ei! Cadw dy ben lawr, gyrwn ni fe! Rhaid i chi fynd yn gloiach na na! Ie! O fynd o lair i Norman Bray! Ei, gwyliau Norman! Ni'n ennill efo pwll! Dim problem i fi! James, y brêc! Sdim brêc ar sled twpsen! Nidwch! Beth? Nidwch! Ond beth? Sy'n gwybod? Fi! O'n i'n mynd! Dylian di! James! Wow! O, na lwcus. Ni di gwneud i, diolch am ni. O, beth hwnna? Marianne torri. Ni'n mynd i foddi. Aroswch na! A fi ffono am help! Gloi! O, dere ma, Elvis. Dere i helpu ychan. Allwch chi ddal hwn, sir? Springin i'r bwdin. WP yn galw Jupiter 999 drosodd. Siaradwch, WP, Jupiter 999, drosodd. Plant o'r bwll wedi rhewi yn fferm Llwynhelyg mewn perygl o foddi drosodd. Iawn, Jupiter 999, drosodd. WP allan. Iawn, pen cynnydd yn iawn. Ddewn ni nôl i ôl y goeden. Bydd yn llonydd, Sara. Allai ddim. Wy'n crynu. Wedes di yn gwmws ble ro'n i yn dofyn Norman? Wrth gwrs, James ychan! Orswyd y byd. Sara James i nhw. Barod dynion, paratowch ar gyfer y slip. Hidwch becso chi'ch doi. Uncle Sam, helpwch ni, ni'n ffili symud. Ymestyn! Ysgol wedi ymestyn, sir. Dyna ni. Nawr te, Sara. Dere di ato i ar dy bennau gliniau. Ti'n deall? James, aros di am funud. Iawn, Uncle Sam. Mae'n pell. Da iawn. Ti'n gwneud yn dda, Sara fach. Mae'r ia mynd i dorri. Dere nawr. Popeth yn iawn. Ti bron ma. Gwych, Uncle Sara. Sam. O'n i'n gwybod bydde ti'n iawn, bron. Ie, gwych, Sara. James, brysiwch. Alle wneud e. Sdim ofon arno fe. Wel, Mae hyn ddigon hawdd, ond yw e, Uncle Sam? Cymer amser. Gwell hwyr na hwyrach. O, popeth yn iawn. O, o! O, y dal llaw i. Iawn? Na ni. Nawr te, tuag ata i. O, iawn. Bachgen da. O, diolch, Uncle Sam. Popeth yn iawn. Dim ond nido ni. Roiau nido i chi. Bidwch a nido to. Norman, Oce. Wy'n dal eisiau bwyd, ti'n gwybod? All Jams gael rolyn selsig arall, Bella. O, maen nhw'r union beth i fagu egni ar ôl bod ar antur yn yr Antarctic. O'n i bai amdano i, se chi ddim yn ôl o gwbl. O'n i bai amdano ti, ngwas annwl i fasa nhw ddim wedi... Arwr y dydd, na beth yw Norman ni, chwel. Mae'r mince pies ma'n eitha neis. O, excuse me. Diolch am ffonio Uncle Sam, Norman. O, paid sôn o han. Dyma chi o bambini Bella. Wy'n credu gaf i lwc bach arall o'r gwin cartre, Mrs Lesla... Lesla... Bella... Trevor! Dewch a cuso Nadolig i Dilys! Rargion fawr Dilys. Mae'r goeden yn barod, bobl. Dewch ni gynnu'r goleuadau, fe? Be chi weud? Ar bodd cyfri, Sam. O, pwr dab ag e. Mae fe'n sobor o swil, yndyw e? O, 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 dim tra da fi. O, o, dala, dala, dala llaw mami, Norman. O, mamu. Bobl Pont Pendri. Mae hi'n fraint cael cyhoeddi fod y goeden hon er agor wedi ei goleuo. Cyfarchion yr wyl. O, ffantastig! Mae'n hardd. Digon o ryfeddod. O, bellissimo. O, mae'n atgoffa i o'r Nadolig lawen yn yr Eidal. Pan oedd y Bella yn y ferch fach. Na bobl emosiynol yw'r Eidalwyr yma, yndyfe? Nawr. Wel, te, wy'n gweithio diwrnod Nadolig. Gewch chi'ch anregion nawr, dy fi. Jams? O, gwych! Sara. Beth yw e? O, gei di wybod ar ôl agor y parsel. Fory. Alla i ddim aros. Fydd rhaid i ti. Na ti, Norman. I ni ti, Ed. Diolch yn talpe, swyddog Sam. Yn y man i mi hongian hon sbo, rhag gofon. So we'n debyg o alw waith. Falle mod i'n mynd yn hen, braidd. O, sa'n gwybod, sa'n derbyn pensiwn to. Nadolig llawen, Pontypandy.